Hei blwyddyn 5, sut ydy pawb? Reit, rydw i'n mynd i esbonio'r dasg fathemateg i chi nawr, sef mesur cylchedd coed. Nawr, mae'n arllus y glaw heddi, felly dyn ni ddim yn mynd i fod yn mesur coed, felly rydyn ni'n mynd i fod yn mesur fy mynd ni yn y cartref. Ar hefyd, does dim tap mesur fel sydd gyda ni yn yr ysgol gen i yn y tŷ. Felly rydw i'n mynd i ddefnyddio tap mesur metal. Ond dydy hwnna ddim yn dda iawn ar gyfer mesur oherwydd dydw i ddim yn plygu yn ffeithiol iawn. Felly rydw i wedi gwneud tap mesur fy hun. Felly dyma fe. Dyma'r tap mesur metal. Rydw i'n mesur y cylchedd gan rwymo fe o gwmpas. Nawr, ble mae'r 0 fan hyn yn gorgyffwrdd, dyna ble mae'r mesuriad cywir. Felly rydw i'n darllen 90 fyna, so 96 cm. Felly 96 cm. Ond fel ddwedais i, dydy hwnna ddim yn mesur yn gywir iawn. Felly rydw i wedi derbyn cael darn o gordyn fel hyn. Okay, a fel rydych chi'n gallu gweld, rydw i wedi defnyddio pren mesur a pen i marcio bob 10 cm. Felly mae marciau fan hyn gen i. Okay. Felly rydw i'n mynd i ddefnyddio'r cordyn yn yr un ffordd ar y tap mesur. Rwymo fe o gwmpas yn gyntaf. Nawr, ble mae'r 0 yma'n gorgyffwrdd, rydw i'n gallu gweld fod i dod fan hyn. Okay. Felly, os ydw i'n mesur ei gyd, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 a tipyn bach. Okay. Rydw i wedi mesur hwnna fel 94 cm. Okay, felly, mae hwn tym bach yn fwy cywir gan ddefnyddio'r llinyn fel hyn. Reit, pob lwc a welwch chi cyn bo hir.